Sekretáriu Estadu ba Igualdade hamutuk ho TAF Nabilan realiza sorumutu prevensaun hodi haforsa ligasaun entre doadór sira iha diálogu krítiku, reforsa prevensaun primária ne'ebé efetivu bazeia ba evidénsia, hodi hapara violénsia hasoru feto no labarik sira. Iha biban ne'e Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Sousa Carvalho, liuhusi diskursu iha Timor Plaza, Kinta ne'e dehan, kontente tanba ema ne'ebé luta ba igualdade jéneru, fó asisténsia mós ba vítima sira hamutuk iha fatin ida-ne'e. Fiar katak ho enkontru ne'e bele lori esforsu koletivu, fahe esperiénsia, no mós fó inspirasaun ba malu. Sekretáriu Estadu ba Igualdade ne'e hateten, inisiativa ne'e atu haforsa liután servisu hamutuk iha asuntu prevensaun. Timor-Leste esforsu maka'as atu alkansa kongresu lubuk ida iha área oioin, inklui fó importánsia ba asuntu igualdade jéneru, hakbiit feto no kombate violénsia hasoru feto no labarik feto. Nune'e mós adjuntu Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Edward Wilkinson hateten, hanesan ema hotu hatene, violénsia hasoru feto no labarik, liuliu mane sira ne'ebé uza violénsia iha família laran. Violénsia kontra feto no labarik feto sai hanesan asuntu sériu iha Timor-Leste. Tuir peskiza Nabilan, iha 59% feto ho idade 15 to'o 49 envolve ona iha relasaun íntimu. Konsekuénsia husi violénsia kontra feto sira barak, loos liga ho saúde, edukasaun, bem-estar no buat seluk tan. Emerenciana Pinto, STL News.